Peccatум puthoni rarum non est! Parlate di mè, a signora Dionisia. Sò andatu à vede a signora Dionisia, parlava, parlava, eiu parlava, eiu parlava. Ma quotidianamente, hai capitu? Diavuletta, strega, mazzetta! Diavulettacciu, diavulacciu! Veni stasera à u presbiteriu è ti farai tuccà da u Signore, capitu? Absolvimus benedictus et aspectus o presbyterius. È avà chì tù manghji? Dì à u Signore chì vò, t'aspittemu stasera di più à u presbiteriu. Oh, aghju bisognu d'un omu. D'un omu? D'un omu? Hà bisognu d'un omu, presbiteriu. Oh, ti fai cunfessa, ti farai vede u Signore. Chì o manchemu, eh? Hai capitu? Absolvus daretu presbyterius spectatus, eh? Paulì! Oh, Paulì, m'hà ficcata! M'hà ingannatu, m'hà ingannatu. M'hà ingannatu. Absolvus, absoltus, eas ogniturus presbyterius. Credi chì fosse? Avete capitu subitu! Hai capitu, eh? Allora stasera à mezanotte à u presbiteriu, hai capitu? Allez, absolvus, tus et aspectus, à mezanotte. Aspetta, farete i letti, parleremu inseme cù u Signore. Oh, quista quì allora! Ma chì tempu d'incendiu, piccia di focu! È cosa t'avete à u presbiteriu? Oh, è sgranaremu! Chì quì ci hè da sgranà, mì! Paese! Paese! Hè peghju chè Sodoma è Gomorra!